Governu asina kontratu ho empreza Fugro Singapore Marine atu halo levantamentu jeofíziku no sísmiku ba projetu gazodutu Greater Sunrise. Governu liuhusi Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais asina kontratu ho empreza Fugro Singapore Marine atu hala'o levantamentu jeofíziku no sísmiku ba projetu gazodutu Greater Sunrise. Estudu ne'e sei sai baze tékniku atu determina rota pipeline ne'ebé sei lori gás mai Timor-Leste, no sai etapa importante ba dezenvolvimentu projetu Timor-Leste LNG. Ministru Francisco da Costa Monteiro hatete, asinatura kontratu ne'e parte husi esforsu governu atu asegura ligasaun pipeline Greater Sunrise mai Timor-Leste. Asinatura kontratu importante ida iha prosesu ita luta no mós esforsu ba atu asegura kadoras Greater Sunrise ne'e mai Timor-Leste. Ita halo kontratu ida, kontrata kompañia ida naran Fugro, Fugro Singapura, maibé ne'e kompañia ida ke faz parte Fugro boot ida iha mundu, ne'ebé iha espesialidade i oioin, inklui espesialidade ba halo survey ida, ne'ebé bolu dehan seismic, geophysical or ultra high resolution seismic nian, ne'ebé faz parte husi prosesu ou estudu sira, investigasaun sira ne'ebé nesesáriu atu bele estabelese rota ka kona-ba kadoras atu mai iha Natarbora nian husi Greater Sunrise. Maibé mós, vez ida-ne'e inklui survey ida husi Bayu-Undan nian mai Natarbora nian. Ne'e, ne'ebé rota kadoras rua nian ne'e hodi permite ikus mai ita bele kaer informasaun sira-ne'e hodi aprofunda tan buat balu-balu antes investimentu sira ne'ebé nesesárius ba realizasaun ita-nia kadoras no mós TLNG ka Timor LNG ne'e mai iha Timor-Leste. Iha fatin hanesan, diretór ba empreza Fugro Singapore Marine agradese ba konfiansa ne'ebé governu Timor-Leste fó ba nia empreza, no afirma servisu ne'e sei implementa ho seguransa no efisiénsia. I would like to take this opportunity to say thank you to the government of Timor-Leste and the minister as well for putting confidence in Fugro. With the signing of today contract, we'll move forward to plan to bring our flagship vessel, Fugro Equator, to Dili for mobilization somewhere in October, November. And the survey will take about 3 months, and we look forward for a safe and efficient execution of the project. And we will sure that we can provide very good data to NPRM to complete your engineering planning. So thank you very much, Minister, for the opportunity. Tuir programa, Fugro sei mobiliza ró levantamentu Fugro Equator mai Timor-Leste entre fulan Outubru no Novembru, ho servisu levantamentu ne'ebé sei dura to'o fulan 3. Ekipa kobertura, GMN.